Уалдзӕг тагъд йӕ тӕмӕны бацӕудзӕн, уарынтӕ фемӕхсдзысты. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты та тас хуымӕтӕджы нӕ бацыд. Фароны ласгӕ донивылдтытӕ ма хорз хъуыды кӕнынц. Уӕд Дзӕуджыхъӕуы уынгты къӕвдайы доны лӕсӕнтӕй азмӕлӕн нал уыд. Цӕмӕй ивгъуыды уавӕр ма сфӕлхат уа, уый тыххӕй бӕрнон кусджытӕ сӕ хъус дарынц сыгъдӕггӕнӕнтӕм. Сӕйрагдӕр уый у, цӕмӕй чъизидзинӕдтӕ Теркмӕ ма бахауой. Дондзӕуӕнтӕ сыгъдӕг кӕныны куыстытимӕ базонгӕ нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр. Дзӕуджыхъӕуы уынгты чъизи дон ам ӕрӕмбырд вӕййы, уый фӕстӕ цӕуы фильтртимӕ сыгъдӕггӕнӕнтӕм. Сӕйрагдӕр уый у, цӕмӕй чъизидзинӕдтӕ Теркмӕ ма бахауой ӕмӕ экологон домӕнтӕм дзуапп дӕттой. Дон сыгъдӕг кӕнынц цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг уал ауадзынц ставд сасиры хуызӕн цыппар ӕфсӕнхыз. Уым ныббадынц дӕтты цы бырон ӕмӕ чъизидзинӕдтӕ ис, уыдон. Сымбырд кӕнынц горӕты канализацитӕй цы бырӕттӕ сӕмбырд вӕййынц, уыдон. Уый фӕстӕ дон баивылы ӕмбырдгӕнӕн бункеримӕ. Уым ӕрбадынц ӕппӕтӕй лыстӕгдӕр чъизидзинӕдтӕ. Уый пъланмӕ гӕсгӕ, хъыгагӕн, иуӕй-иу хатт доны вӕййынц сыгъдӕггӕнӕнты куысты чи къуылымпы кӕны ӕмӕ сӕ чи сӕтты, ахӕм лыстӕг хъӕбӕр бырӕттӕ ӕмӕ буаргъӕдтӕ. Суткӕйы мидӕг нӕм цӕуы 230 000 куб доны. Сты нын цыппар чъизи уадзӕн дон дзаумайы ӕмӕ чъизи дзы цахсӕм, уыдон ласӕм горӕтмӕ. Ӕрнӕм горӕтӕй цы чъизидӕттӕ цӕуы, уыдон нын нӕ хъыгдарынц, нӕ цы хъуамӕ нӕм цӕуа, уыдон нӕм нӕ цӕуынц. Мӕ уый тыххӕй нӕ решеткӕтӕ дӕр хӕлынц. Донсыгъдӕггӕнӕн дыккаг къӕпхӕн биологон, йӕ фӕрцы марынц алыхуызон зианхӕссӕг микробты, фӕлӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ биологон куыст хуыздӕр хъуаг у, бӕстыхӕйттӕ цалцӕггӕнинаг сты. Нӕ горӕты администраци кусы ацы фарстатӕ алыг кӕныныл. Ростовӕй ӕрбахуыдтам проектыл чи кусы, уыдоны. Баххуыс кӕндзысты сыгъдӕггӕнӕнты куыст фӕхуыздӕр кӕнын. Уӕд дон ноджы сыгъдӕгдӕр уыдзӕн. Ныр та уал цӕмӕй зианхӕссӕг бырӕттӕ айсӕм, уый тыххӕй кусӕнгӕрзтӕ хъӕуы цалцӕг кӕнын. Ӕмӕ ма иу фарста. Къӕвдайы донуадзӕнтӕ уарынты рӕстӕг ӕххӕстӕй нӕ кусынц. Горӕты уынгты ис доны хъаймӕт фенӕн. Ацы фарста алыг кӕныныл дыууӕ азы архайы куыстуат Владсток. Сӕ размӕ ис бӕлвырд хӕс, цыбыр рӕстӕгмӕ уынгты донуадзӕн системӕ банывыл кӕнын, цӕмӕй уа домӕнтӕм гӕсгӕ. Абон ацы уынгы кусӕм, бирӕ куыстӕ фӕкодтам, райсом, ну, бирӕ пълантӕ нӕм и, нӕ горӕты централон уынгтӕм гӕсгӕ кӕндзыстӕм. Мӕ уыцы ливневкӕты сыгъдӕг кӕндзысты. Ныридӕгӕн Ватутины, Барбашовы, Хъесаты Астаны, Джанайы-фырты номыл уынгты къӕвдадонуадзӕн системӕмӕ базылдысты. Фӕлӕ ууыл не рлӕууыдысты. Пъланмӕ гӕсгӕ ма банывыл кӕндзысты цалдӕр уынджы. Уый та афоныл бакӕнын хъӕуы, цалынмӕ къӕвдаты рӕстӕг нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Уыимӕ ма специалисттӕ бакусдзысты ӕндӕр фарстатыл дӕр. Нӕ куыст мах афтӕ вӕрдзыстӕм, ӕмӕ адӕм куыннӕ стыхсой та мӕнӕ фароны хуызӕн куыд стыхстысты уарынтӕй, ӕмӕ дон кӕдӕм ацӕуа, уый йын куыд нӕ уыди, уыцы хабӕрттыл мах архайӕм. Фӕлӕ мӕнӕ горӕты ис цалдӕр раны ӕмӕ сыл ӕрзылдыстӕм ӕмӕ нӕхицӕн пълӕнттӕ сывӕрдтам ӕмӕ сӕ ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, администрациимӕ иумӕ баххӕст кӕндзыстӕм. Горӕты администраци дӕр сын ӕххуыс кӕны. Сӕ ӕмгуыстад та дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цавӕр сты, уый уалдзӕджы фендзыстӕм. Пелиты Сабинӕ, Джиголаты Каринӕ, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.